Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṃyutta Nikāyo Mahāvaggo Maggasaṃyuttaṃ Avijjāvaggo Avijjāsuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Avijjā bhikkhave pubbaṅgamā akusalānaṃ dhammānaṃ samāpattiyā anvadeva ahirikaṃ anottappaṃ. Avijjāgatassa bhikkhave aviddasuno micchādiṭṭhi pahoti, micchādiṭṭhissa micchāsaṅkappo pahoti, micchāsaṅkappassa micchāvācā pahoti, micchāvācassa micchākammanto pahoti, micchākammantassa micchāājīvo pahoti, micchāājīvassa micchāvāyāmo pahoti, micchāvāyāmassa micchāsati pahoti, micchāsatissa micchāsamādhi pahoti. Vijjā ca kho bhikkhave pubbaṅgamā kusalānaṃ dhammānaṃ samāpattiyā anvadeva hirotappaṃ. Vijjāgatassa bhikkhave viddasuno sammādiṭṭhi pahoti, sammādiṭṭhissa sammāsaṅkappo pahoti, sammāsaṅkappassa sammāvācā pahoti, sammāvācassa sammākammanto pahoti, sammākammantassa sammāājīvo pahoti, sammāājīvassa sammāvāyāmo pahoti, sammāvāyāmassa sammāsati pahoti, sammāsatissa sammāsamādhi pahotīti paṭhamaṃ. Upaddasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati nagarakaṃ nāma sakyānaṃ nigamo. Atha kho āyasmā ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā ānando bhagavantaṃ etadavoca: Upaddamidaṃ bhante brahmacariyaṃ yadidaṃ kalyāṇamittatā kalyāṇasahāyatā kalyāṇasampavaṅkatāti. Mā hevaṃ ānanda, mā hevaṃ ānanda, sakalamevīdaṃ ānanda brahmacariyaṃ yadidaṃ kalyāṇamittatā kalyāṇasahāyatā kalyāṇasampavaṅkatā kalyāṇamittassetaṃ ānanda bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ kalyāṇasahāyassa kalyāṇasampavaṅkassa ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvesati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañcānanda bhikkhu kalyāṇamitto kalyāṇasahāyo kalyāṇasampavaṅko ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti. Idhānanda bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitam nirodhanissitam vosaggapaṇiṇāmiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vosaggapaṇiṇāmiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vosaggapaṇiṇāmiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vosaggapaṇiṇāmiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vosaggapaṇiṇāmiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vosaggapaṇiṇāmiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vosaggapaṇiṇāmiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vosaggapaṇiṇāmiṃ. Evaṃ kho ānanda bhikkhu kalyāṇamitto kalyāṇasahāyo kalyāṇasampavaṅko ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti. Tadamīnāpetaṃ ānanda pariyāyena veditabbaṃ yathā sakalamevidaṃ brahmacariyaṃ. Yadidaṃ kalyāṇamittata kalyāṇasahāyata kalyāṇasampavaṅkata, mamaṃ hi ānanda kalyāṇamittaṃ āgamma jātidhammā satta jātiyā parimuccanti, jarādhammā satta jarāya parimuccanti, maraṇadhammā satta maraṇena parimuccanti, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammā satta sokaparidevadukkhadomanassupāyāsehi parimuccanti. Iminā kho etaṃ ānanda pariyāyena veditabbaṃ yathā sakalamevidaṃ brahmacariyaṃ. Yadidaṃ kalyāṇamittata kalyāṇasahāyata kalyāṇasampavaṅkatāti. Dutiyaṃ Sāriputtasuttaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Atha kho āyasmā Sāriputto yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Sāriputto bhagavantaṃ etadavoca: Sakalamidaṃ bhante brahmacariyaṃ, yadidaṃ kalyāṇamittata kalyāṇasahāyata kalyāṇasampavaṅkatāti. Sādhu sādhu Sāriputta, sakalamidaṃ Sāriputta brahmacariyaṃ, yadidaṃ kalyāṇamittata kalyāṇasahāyata kalyāṇasampavaṅkatā. Kalyāṇamittassetaṃ Sāriputta bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ, kalyāṇasahāyassa kalyāṇasampavaṅkassa ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvissati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca Sāriputta bhikkhu kalyāṇamitto kalyāṇasahāyo kalyāṇasampavaṅko ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti. Idha Sāriputta Satta bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāvēti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparināmiṃ sammāsaṅkappaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparināmiṃ sammāvācaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparināmiṃ sammākammantaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparināmiṃ sammāājīvaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparināmiṃ sammāvāyāmaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparināmiṃ sammāsatiṃ bhāvēti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparināmiṃ sammāsamādhiṃ bhāvēti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ osaggaparināmiṃ. Evaṃ kho sāriputta bhikkhu kalyāṇamitto kalyāṇasahāyo kalyāṇasampavaṅko ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvēti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti. Tadamināpetaṃ sāriputta pariyāyena veditabbaṃ yathā sakalamidaṃ brahmacariyaṃ yadidaṃ kalyāṇamittatā kalyāṇasahāyatā kalyāṇasampavaṅkatā. Mamaṃ hi sāriputta kalyāṇamittaṃ āgamma jātidhammā satta jātiyā parimuccanti, jarādhammā satta jarāya parimuccanti, maraṇadhammā satta maraṇena parimuccanti, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammā satta sokaparidevadukkhadomanassupāyāsehi parimuccanti. Iminā kho etaṃ sāriputta pariyāyena veditabbaṃ yathā sakalamidaṃ brahmacariyaṃ yadidaṃ kalyāṇamittatā kalyāṇasahāyatā kalyāṇasampavaṅkatāti. Tatiyaṃ jāṇussoṇibrāhmaṇasuttaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Atha kho āyasmā ānando pubbaṇhasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiṃ piṇḍāya pāvisi. Atha sā kho āyasmā ānando jāṇussoṇiṃ brāhmaṇaṃ sabbaseṭṭhena vallavābhirathena sāvatthiyā niyyāyantaṃ Setā sudaṃ assā yuttā honti setālaṅkārā seto ratho setaparivāro setarasmiyo setapatodalaṭṭhi setaṃ chattaṃ setaṃ uṇhisaṃ setāni vaṭṭhāni setā upāhanā setāya sudaṃ vāḷavijjaniyā vijjiyati. Tamenaṃ dano disvā evamāha brahmā vata bho yānaṃ brahmā yānarūpaṃ vata bhoti. Atha kho āyasmā ānando sāvatthiyaṃ piṇḍāya caritvā pacchāvattaṃ piṇḍapātapaṭikkhanto yena bhagavā tenupasaṅkami upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā ānando bhagavantaṃ etadavoca: Idāhaṃ bhante pubbaṇhasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiṃ piṇḍāya pāvisiṃ. Addassaṃ khvāhaṃ bhante jāṇussoṇiṃ brāhmaṇaṃ sabbasethena vāḷavābhiratena sāvatthiyā niyyāyantaṃ seṭṭhāsūdaṃ assa yutā honti seṭṭhālaṅkārā seṭṭho ratho seṭṭhaparivāro seṭṭharasmiyo seṭṭhapatodalaṭṭhi seṭṭhaṃ chattaṃ seṭṭhaṃ uṇhisaṃ seṭṭhāni vatthāni seṭṭhā upāhanā seṭṭhāyasūdaṃ vāḷavijjaniyā vijjiyāti. Tamenaṃ jano disvā evamāha brahmā vata bho yānaṃ brahmā yānarūpaṃ vata bhoti. Sakkānu kho bhante imasmiṃ dhammavinaye brahmā yānaṃ paññāpetunti. Sakkā ānandāti bhagavā avoca. Imasseva kho etaṃ ānanda ariyassa aṭṭhaṅgikamaggassa adhivacanaṃ brahmā yānaṃ itipi dhamma yānaṃ itipi anuttaro saṅgāmavijayo itipīti. Sammādiṭṭhi ānanda bhāvitā bahulīkatā rāgavinayapariyosānā hoti, dosavinayapariyosānā hoti, mohavinayapariyosānā hoti. Sammāsaṅkappo ānanda bhāvito bahulīkato rāgavinayapariyosāno hoti, dosavinayapariyosāno hoti, mohavinayapariyosāno hoti. Sammāvācā ānanda bhāvitā bahulīkatā rāgavinayapariyosānā hoti, dosavinayapariyosānā hoti, mohavinayapariyosānā hoti. Sammākammanto ānanda bhāvito bahulīkato rāgavinayapariyosāno hoti, dosavinayapariyosāno hoti, mohavinayapariyosāno hoti. Sammāājīvo ānanda bhāvito bahulīkato rāgavinayapariyosāno hoti, dosavinayapariyosāno hoti, mohavinayapariyosāno hoti. Sammāvāyāmo ānanda bhāvito bahulīkato rāgavinayapariyosāno hoti, dosavinayapariyosāno hoti, mohavinayapariyosāno hoti. Sammāsati ānanda bhāvitā bahulīkatā rāgavinayapariyosānā hoti, dosavinayapariyosānā hoti, mohavinayapariyosānā hoti. Sammāsamādhi ānanda bhāvito bahulīkato rāgavinayapariyosāno hoti, dosavinayapariyosāno hoti, mohavinayapariyosāno hoti. Iminā kho etaṃ ānanda pariyāyena veditabbaṃ. Yathā imassa etaṃ ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa adhivacanaṃ brahmā yānaṃ itipi dhamma yānaṃ itipi anuttaro saṅgāmavijayo itipīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Yassa saddhā ca paññā ca dhammā yuttā sadā dhuraṃ, hiri īsāmanoyottaṃ sati ārakkhasārathi, ratho sīlaparikkhāro jānako cakkavīriyo, upekkhā dhurasamādhi aniccā parivāraṇaṃ, abyāpādo avihiṃsā viveko yassa āvudhaṃ, titikkhā chammasannāho yogakhemāya vattati. Etadānisambhūtaṃ brahmā yānaṃ anuttaraṃ, niyanti dhīrā lokamha aññadatthu jayaṃ jayanti. Catutthaṃ Kiṃ Atthiyasuttaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Atha kho sambahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha no bhante aññādiṭṭhiyā paribbājakā amhe evaṃ puccanti: Kimatthiyaṃ āvuso samaṇe gotame brahmacariyaṃ vussatīti? Evaṃ puṭṭhā mayaṃ bhante tesaṃ aññādiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākaroma: Dukkhassa kho āvuso pariññātaṃ bhagavati brahmacariyaṃ vussatīti. Kacci mayaṃ bhante evaṃ puṭṭhā evaṃ byākaramānā vuttavādino ceva bhagavato homa? Na ca bhagavantaṃ abhūtena abbhācikkāma, dhammassa cānudhammaṃ byākaroma, na ca koci sahadhammiko vādānuvādo gārayhaṃ ṭhānaṃ āgacchatīti. Tagga tumhe bhikkhave evaṃ puṭṭhā evaṃ byākaramānā vuttavādino ceva me hotha. Na ca maṃ abhūtena abbhācikkatha, dhammassa cānudhammaṃ byākarotha, na ca koci sahadhammiko vādānuvādo gārayhaṃ ṭhānaṃ āgacchati. Dukkhassa hi pariññātaṃ mayi brahmacariyaṃ vussati. Sacceva bhikkhave aññādiṭṭhiyā paribbājakā evaṃ puccheyyuṃ: Atthi panāvuso maggo, atthi paṭipadā etassa dukkhassa pariññāyāti. Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññādiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Atthi kho āvuso maggo, atthi paṭipadā etassa dukkhassa pariññāyāti. Katamo ca bhikkhave maggo, katamā paṭipadā etassa dukkhassa pariññāyāti? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ bhikkhave maggo, ayaṃ paṭipadā etassa dukkhassa pariññāyāti. Evaṃ puṭṭhā tumhe bhikkhave tesaṃ aññādiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyāthāti. Pañcamaṃ paṭhamaṃ aññuttarabhikkhusuttaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Atha kho aññutaro bhikkhu yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho so bhikkhu bhagavantaṃ etadavoca: Brahmacariyaṃ brahmacariyanti bhante vuccati. Katamaṃ nu kho bhante brahmacariyaṃ, katamaṃ brahmacariyapariyosānanti? Ayameva kho bhikkhu ariyo aṭṭhaṅgiko maggo brahmacariyaṃ, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Yo kho bhikkhu rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo, idaṃ brahmacariyapariyosānanti. Chaṭṭhaṃ dutiyaṃ aññuttarabhikkhusuttaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Atha kho aññutaro bhikkhu yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho so bhikkhu bhagavantaṃ etadavoca: Rāgavinayo dosavinayo mohavinayoti bhante vuccati. Kissa nu kho etaṃ bhante adhivacanaṃ rāgavinayo dosavinayo mohavinayoti? Nibbānadhātuyā kho etaṃ bhikkhu adhivacanaṃ rāgavinayo dosavinayo mohavinayoti. Āsavānaṃ khayo tena vuccatīti. Evaṃ vutte so bhikkhu bhagavantaṃ etadavoca: Amataṃ amataṃti bhante vuccati. Katamaṃ nu kho bhante amataṃ, katamo amatagāmī maggo? Ti. Yo kho bhikkhu rāgakhayo dosakhayo mohakhayo idaṃ vuccati amataṃ, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo amatagāmī maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhīti. Sattamaṃ. Vibhaṅgasuttaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Ariyaṃ vo bhikkhave aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ desessāmi vibhajissāmi. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Katamo ca bhikkhave ariyo aṭṭhaṅgiko maggo? Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā ca bhikkhave sammādiṭṭhi? Yaṃ kho bhikkhave dukkhe ñāṇaṃ dukkhasamudaye ñāṇaṃ dukkhanirodhe ñāṇaṃ dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave sammādiṭṭhi. Katamo ca bhikkhave sammāsaṅkappo? Yo kho bhikkhave nekkhammasaṅkappo abyāpādasaṅkappo avihiṃsāsaṅkappo, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsaṅkappo. Katamā ca bhikkhave sammāvācā? Yā kho bhikkhave musāvādā veramaṇī pisūnāya vācāya veramaṇī pharusāya vācāya veramaṇī samphappalāpā veramaṇī, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāvācā. Katamo ca bhikkhave sammākammanto? Yā kho bhikkhave pāṇātipātā veramaṇī adinnādānā veramaṇī abrahmacariyā veramaṇī, ayaṃ vuccati bhikkhave sammākammanto. Katamo ca bhikkhave sammāājīvo? Idha bhikkhave ariyasāvako micchāājīvaṃ pahāya sammāājīvena jīvitaṃ kappeti, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāājīvo. Katamo ca bhikkhave sammāvāyāmo? Idha bhikkhave bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti, vāyamati vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti, vāyamati vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti, vāyamati vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ chetiyā asammosāya bhiyo bhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti, vāyamati vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāvāyāmo. Katamā ca bhikkhave sammāsati? Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsati. Katamo ca bhikkhave sammāsamādhi? Idha bhikkhave bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yaṃ taṃ ariyā ācikkhanti upekkhako satimā sukhāvihārīti tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassādomanassānaṃ aṭṭhaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsatiparisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsamādhīti. Aṭṭhamaṃ Sukhasuttaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Seyyathāpi bhikkhave sālisukhaṃ vā yavasukhaṃ vā micchāpariṇitaṃ hatthena vā pādena vā akkantaṃ hatthaṃ vā pādaṃ vā bhindissati lohitaṃ vā uppādessatīti netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Taṃ kissa hetu? Micchāpariṇitattā bhikkhave sukhassa. Evameva kho bhikkhave so vata bhikkhu micchāpariṇitāya diṭṭhiyā micchāpariṇitāya maggabhāvanāya avijjaṃ bhindissati vijjaṃ uppādessati nibbānaṃ sacchikarissitīti netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Taṃ kissa hetu? Micchāpariṇitattā bhikkhave diṭṭhiyā. Seyyathāpi bhikkhave sālisukhaṃ vā yavasukhaṃ vā sammāpariṇitaṃ hatthena vā pādena vā akkantaṃ hatthaṃ vā pādaṃ vā bhindissati lohitaṃ vā uppādessatīti ṭhānametaṃ vijjati. Taṃ kissa hetu? Sammāpariṇitattā bhikkhave sukhassa. Evameva kho bhikkhave so vata bhikkhu sammāpariṇitāya diṭṭhiyā sammāpariṇitāya maggabhāvanāya avijjaṃ bhindissati vijjaṃ uppādessati nibbānaṃ sacchikarissitīti ṭhānametaṃ vijjati. Taṃ kissa hetu? Sammāpariṇitattā bhikkhave diṭṭhiyā. Kathañca bhikkhave bhikkhu sammāpariṇitāya diṭṭhiyā sammāpariṇitāya maggabhāvanāya avijjaṃ bhindati vijjaṃ uppādeti nibbānaṃ sacchikarotīti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggapaṇidhāmiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggapaṇidhāmiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vosaggaparinamiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vosaggaparinamiṃ. Sammāvāyāmo bhāveti vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vosaggaparinamiṃ. Sammāvāyāmo bhāveti vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vosaggaparinamiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vosaggaparinamiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vosaggaparinamiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu sammāpaṇidhāya diṭṭhiyā sammāpaṇidhāya maggabhāvanāya avijjāṃ bhiṇḍati vijjāṃ uppādeti nibbānaṃ sacchikorotīti. Navamaṃ. Nandiyasuttaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Atha kho Nandiyo paribbājako yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavatā saddhiṃ sammodi sammodaniyaṃ kathaṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho Nandiyo paribbājako bhagavantaṃ etadavoca: Kati nu kho bho Gotama dhammā bhāvitā bahulīkatā nibbānaṅgamā honti nibbānaparāyaṇā nibbānapariyosānāti? Atthi me Nandiya dhammā bhāvitā bahulīkatā nibbānaṅgamā honti nibbānaparāyaṇā nibbānapariyosānā. Katame aṭṭha? Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ime kho Nandiya aṭṭha dhammā bhāvitā bahulīkatā nibbānaṅgamā honti nibbānaparāyaṇā nibbānapariyosānāti. Evaṃ vutte Nandiyo paribbājako bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho Gotama, abhikkantaṃ bho Gotama, seyyathāpi bho Gotama nikujjitaṃ vā ukujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, muḷhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhantīti. Evamevaṃ bhotā Gotamena anekaparyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ Gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhavaṃ Gotamo dhāretu ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gataṃ. Ti dasamaṃ. Avijjāvaggo paṭhamo. Tassudānaṃ. Avijjāñca upaddhañca Sāriputto ca brāhmaṇo kimmatiyo ca dve bhikkhū vibhaṅgo sukkanandiyāti.